Le vent chaud de Séville fouettait mon visage alors que je descendais de l'avion, portant une valise remplie de regrets et un tailleur pantalon qui me faisait me sentir comme une intruse dans ce monde de robes flottantes. Soudain, un cri perçant déchira l'air de l'aéroport, une femme en larmes se jetait dans les bras d'un inconnu, hurlant des mots incohérents sur un amour perdu. Cela me frappa comme un présage, et si ce mariage n'était qu'une façade, prête à s'effondrer sous le poids des secrets? Je m'appelle Camille. Et j'ai 32 ans. Originaire de Paris, j'ai toujours porté en moi ce mélange de mélancolie française et de passion ardente, comme si Baudelaire avait écrit mes tourments intérieurs. Mais ce jour-là, en atterrissant en Espagne pour le mariage de mon amie d'enfance, Elena, je me sentais plus seule que jamais. Elena, avec sa joie contagieuse et son fiancé espagnol, Pablo, organisait une cérémonie somptueuse dans une hacienda andalouse. Moi, la seule lesbienne invitée du moins, c'est ce que je croyais, je venais pour honorer une amitié vieille de 20 ans, tout en luttant contre mes propres démons. L'hacienda était un rêve éveillé, des murs blanchis à la chaux, des patios ombragés par des orangers, et l'air embaumé de jasmin. Les invités affluaient, riant en espagnol et en français, un mélange culturel qui rappelait les échanges entre nos deux pays. Elena m'accueillit avec un hug, ses yeux pétillants. Camille, tu es là. Viens. Je te présente Clara, la sœur de Pablo. Elle est arrivée de Madrid hier. Clara. Ce nom résonna en moi comme un écho lointain. Elle se tenait là, dans une robe légère couleur crème, ses cheveux châtains cascadant sur ses épaules. Âgée d'environ 30 ans, comme moi, elle avait des yeux verts qui semblaient porter le poids du monde. Enchantée, murmura-t-elle avec un accent espagnol doux, teinté d'une pointe de mystère. Sa poignée de main était ferme, mais ses doigts tremblaient légèrement. Étaient-ce de la nervosité? Ou quelque chose de plus profond? Le soir venu, un dîner de répétition transforma l'hacienda en un festival de lumière et de musique flamenco. Les guitares pleuraient des notes passionnées, et les danseurs tapaient du pied avec une intensité qui me rappelait les rues de Montmartre sous la pluie. Assise à table, je sirotais un verre de sangria, observant les couples hétéros se former naturellement. Elena et Pablo rayonnaient, mais Clara, assise en face de moi, semblait ailleurs. Ses yeux se posaient souvent sur moi, comme si elle cherchait une encre dans la tempête. Tu sembles pensive, lui dis-je en français, pour briser la glace. Elle sourit faiblement. C'est ce mariage. Il me fait réfléchir à ma propre vie. Sa voix était basse, intime. Nous parlâmes de Paris, qu'elle avait visité une fois, de ses rêves de devenir artiste, et de la pression familiale en Espagne. Chez nous, les traditions pèsent lourd, confia-t-elle. On attend de nous que l'on suive le chemin tracé. Au fil de la soirée, une connexion se tissa. Clara riait à mes anecdotes sur la vie parisienne, ses yeux s'illuminant. Mais soudain, elle se raidit. Pablo s'approcha, posant une main possessive sur son épaule. Ma sœur adorée, toujours si sérieuse, rit-il. Clara força un sourire. Mais je vis la fissure. Était-ce de la jalousie? Non. Quelque chose de plus sombre. La nuit tombée, je me promenais dans les jardins. L'air était tiède, chargé de promesses. Soudain, j'entendis des sanglots. Suivant le son,
Je trouvais Clara adossée à un mur, les larmes coulant sur ses joues. Clara? Qu'est-ce qui se passe? Demandai-je. Le cœur battant. Elle leva les yeux. Surpris. Camille. Je ne sais pas pourquoi je pleure. Ce mariage. Il me rappelle tout ce que j'ai perdu. Elle hésita. Puis murmura, j'ai aimé une femme. Autrefois. Mais en Espagne? C'est compliqué. Mon cœur s'emballa. Était-ce possible? Moi. La seule lesbienne ici. Et voilà que Clara avouait un secret similaire? Nous parlâmes jusqu'à l'aube. Clara me raconta son passé, une relation passionnée avec une artiste à Madrid. Brisée par la famille et la société. J'ai essayé d'oublier, dit-elle. Mais voir Elena si heureuse. Ça me ronge. Je lui confiai mes propres luttes. Mes amours parisiennes éphémères. Pour la première fois. Je ne me sentais plus seule. Le lendemain. Les préparatifs battaient leur plein. Clara et moi nous croisions souvent. Nos regards se prolongeant. Une tension naissait. Faite de désir et de peur. Lors d'une promenade en ville. Sous les arches de la Plaza de España. Elle glissa sa main dans la mienne. Camille. Tu me fais me sentir vivante? Murmura-t-elle. Mon pouce accéléra. Était-ce le début de quelque chose? Mais le doute s'insinua. Pablo, remarquant notre proximité, me lança un regard suspicieux. Clara est fragile, me dit-il. Ne la trouble pas. Fragile? Ou cachée? Je commençais à soupçonner que le secret de Clara allait plus loin. Et si elle n'était pas seulement une sœur inquiète? Mais quelqu'un piégé dans un rôle? La veille du mariage? Une fête arrosée transforma l'hacienda en chaos joyeux. Clara disparut un moment. Et je la suivis jusqu'à une chambre isolée. Là. Je l'entendis parler au téléphone, je ne peux plus faire semblant. Ce mariage. Il n'est pas pour moi. Mon cœur se serra. Était-elle impliquée d'une manière que je n'imaginais pas? Le jour du mariage arriva comme une vague déferlante, emportant tout sur son passage. L'hacienda resplendissait sous le soleil andalou. Les invités en tenues élégantes murmurant des compliments en espagnol et français. Elena, radieuse dans sa robe blanche, embrassait Pablo avec une tendresse qui me pinçait le cœur. Mais Clara. Clara était un mystère ambulant. Ses yeux verts hantés par une ombre que je ne pouvais ignorer. Durant la cérémonie, je m'assis au fond, observant. Clara, en tant que demoiselle d'honneur, se tenait près de l'autel, un bouquet à la main. Son sourire était forcé, ses mains tremblantes. Quand les vœux furent prononcés, elle détourna le regard, et je crus voir une larme perler. Après la messe, lors de la réception, la musique flamenco enflamma la piste. Les couples dansaient, tourbillonnant comme des flammes. Clara m'invita à danser. Viens, Camille. Oublions tout pour un instant. Ses mains sur mes hanches étaient chaudes, électrisantes. Nous nous mouvions au rythme des guitares, nos corps se frôlant. Tu es différente? Murmura-t-elle à mon oreille. Tu me vois vraiment. Mon cœur battait la chamade. Était-ce de l'amour naissant? Ou juste une illusion née de la solitude? Mais la soirée prit un tour dramatique. Pablo, ivre,
s'approcha de nous. Clara. Qu'est-ce que tu fais? Grogna-t-il. Elle pâlit. Rien. Hermano. Juste une danse. Il la saisit par le bras, l'entraînant à l'écart. Je l'ai suivi discrètement, le cœur serré. Dans un coin du jardin, j'entendis leur dispute. Tu ne peux pas recommencer tes folies. Pense à la famille, cria Pablo. Clara sanglota. Je n'ai jamais aimé les hommes. Pablo. Et toi? Tu le sais. Le choc me frappa. Clara n'était pas seulement une sœur inquiète, elle portait un secret qui menaçait tout. Était-elle lesbienne? Comme moi? Et Pablo le savait? Je m'approchai. Intervenant. Laissez-la tranquille, dis-je. Pablo me fusilla du regard. Vous? La Française? Restez en dehors de ça. Clara a promis de se ranger. Clara s'effondra en larmes. Camille. Il a raison. J'ai essayé de changer. Pour la famille. Mais je ne peux plus. Elle me raconta tout, une jeunesse marquée par une relation interdite. La pression de Pablo pour qu'elle se marie avec un homme convenable. J'étais fiancée autrefois. Mais j'ai fui. Et maintenant? Voir Elena. Ça me brise. Cette nuit-là, sous les étoiles d'Andalousie, nous nous embrassâmes pour la première fois. Ses lèvres étaient douces, chargées d'années de répression. Camille. Tu es mon salut? Murmura-t-elle. Mais le doute persistait. Était-ce réel? Ou une réaction à la pression? Les jours suivants, alors que les invités prolongeaient leur séjour, notre lien se approfondit. Promenade le long de la Guadalquivir. Discussion sur l'art et la liberté. Clara me montra ses peintures cachées, des toiles abstraites représentant des femmes enlacées. Symbole de son désir refoulé. En Espagne? C'est encore tabou dans ma famille? Confia-t-elle. Mais à Paris? Peut-être. Pourtant, la trahison guettait. Elena, sentant quelque chose, me confronta. Camille. Qu'est-ce qui se passe avec Clara? Elle semble distraite. Je niai. Mais Elena insista, Pablo m'a dit qu'elle avait des problèmes passés. Ne la blesse pas. Le soir, je trouvai Clara en compagnie d'une ancienne amie, Maria, venue de Madrid. Elle riait intimement, et un baiser furtif sur la joue me fit douter. Était-ce de la jalousie infondée? La confrontation éclata. Qui est Maria? Demandai-je. Clara rougit. Une ex. Elle est venue pour me soutenir. Soutenir? Ou raviver? Clara avoua, j'ai eu une liaison avec elle. Mais c'est fini. Pourtant, elle veut me reconquérir. La douleur me transperça. Était-ce une trahison? Nous nous disputâmes sous la lune. Tu joues avec mes sentiments, criai-je. Clara pleura, non. Camille. C'est toi que j'aime. Mais je suis perdue. Nous nous réconciliâmes dans une étreinte passionnée. Mais la graine du doute était semée. Le climax approcha lors d'une excursion à Grenade, à l'Alhambra. Les palais morts, avec leurs mosaïques intricées, reflétaient notre relation compliquée. Là, Pablo nous surprit ensemble. Clara. Qu'est-ce que ça signifie? Hurla-t-il. Elle se dressa,
Ça signifie que j'en ai assez de mentir. Je suis lesbienne. Pablo. Et j'aime Camille. Le scandale éclata. Pablo, furieux, menaça de tout révéler à la famille. Elena, choquée mais compréhensive, essaya de calmer les esprits. Laissez-la être elle-même, plaida-t-elle. Mais Clara, accablée, disparut cette nuit-là. Je la cherchai partout, le cœur en miettes. Était-ce la fin? Ou le début d'une libération? Les rues de Séville devinrent mon labyrinthe personnel, tandis que je cherchais Clara dans l'ombre des cathédrales et des bars à tapas. Le flamenco résonnait comme un cri de désespoir, me rappelant nos danses partagées. Pablo, rongé par la culpabilité. Ma voix, elle est allée à Madrid, chez Maria. Je l'ai poussée trop loin. Madrid? Avec son ex? La trahison me brûlait comme un soleil espagnol. Je pris le train. Le paysage andalou défilant comme un film en accéléré. À Madrid, je trouvai l'adresse de Maria, un appartement bohème dans le quartier de Malazana. Clara ouvrit la porte, les yeux rougis. Camille? Comment? Je l'interrompis, je ne te laisserai pas partir comme ça. Maria était là. Une belle femme aux cheveux noirs. Un air défiant. Elle a besoin de temps, dit-elle. Clara hésita. Mais je vis l'amour dans ses yeux. Maria. C'est fini, déclara-t-elle enfin. Camille est mon avenir. Maria partit, blessée, et nous nous effondrâmes dans les bras l'une de l'autre. Mais la réconciliation fut courte. De retour à Séville, la famille de Clara explosa. Sa mère, une femme traditionnelle, pleura. Comment peux-tu nous faire ça? Son père, silencieux, la renia. Pablo, déchiré, essaya de médier, donnez-lui une chance. Elena, mon amie fidèle, me soutint, l'amour n'a pas de genre. Camille, batte-toi pour elle. Clara sombra dans la dépression, hantée par la perte familiale. J'ai trahi tout le monde, murmura-t-elle. Je la tins serrée, non. Tu t'es libérée. Nos nuits étaient un mélange de passion et de larmes, nos corps s'unissant dans une danse intime qui effaçait les douleurs. Pourtant, un nouveau conflit surgit. J'appris que Clara avait caché une lettre, une proposition de mariage arrangée par sa famille, qu'elle avait acceptée autrefois pour plaire. C'était avant toi, jura-t-elle. Mais le doute revint. Était-elle prête à tout abandonner? Le point culminant arriva lors d'une confrontation familiale à l'hacienda. Tous réunis. Les voix montèrent. Clara, choisis, ta famille ou cette vie, tonna son père. Elle me regarda, les yeux emplis d'amour. Je choisis l'amour. Je choisis Camille. Le silence tomba, puis les larmes. Sa mère s'approcha, ma fille. Si c'est ton bonheur. Mais Pablo révéla un secret plus sombre, il avait orchestré le mariage d'Elena pour couvrir les scandales de Clara, craignant pour la réputation familiale. J'ai trahi ma propre sœur, avoua-t-il. Elena, blessée, confronta son mari, notre amour est-il une façade? Le mariage chancela. Mais l'honnêteté les sauva. Non, dit Pablo. Je t'aime vraiment.
Clara et moi, au milieu du chaos, trouvâmes la force. Nous partîmes pour Paris, laissant derrière les blessures. Là, dans mon appartement près de la Seine, Clara s'épanouit. Elle peignit des toiles vibrantes, exposa dans des galeries. Notre amour grandit, profond et résilie. Pourtant, la nostalgie persistait. Clara appelait sa famille, reconstruisant des ponts fragiles. Un jour, ils comprendront, disait-elle. Moi, je l'aidais à guérir. Nos promenades le long des quais rappelant les rives espagnoles. Un an plus tard, nous retournâmes en Espagne pour l'anniversaire d'Elena. La famille, changée, nous accueillit avec prudence. Sa mère embrassa Clara, « Je suis fière de toi. » Pablo s'excusa, « J'ai été aveugle. » Ce fut un moment de rédemption, humain et touchant. Notre histoire n'était pas un conte de fées, mais une odyssée d'émotions, KCH-TIN des révélations, CM XUC des cœurs brisés, l'âme MN des baisers volés, et non VN de la compréhension mutuelle. En France, avec son esprit libre, et en Espagne, avec sa passion ardente, nous avions trouvé un équilibre. De retour à Paris, Clara et moi construisîmes une vie ensemble. Mon appartement devint notre havre, rempli de livres français et de toiles espagnoles. Elle apprit le français avec un accent charmant. Et je perfectionnai mon espagnol pour elle. Nos journées étaient rythmées par des cafés au lait et des promenades dans le Marais, quartier symbole de liberté pour la communauté LGBT. Mais les ombres du passé ressurgissaient parfois. Clara recevait des lettres de sa famille, mélange de regrets et d'espoir. « Il me manque », avouait-elle. Je la serrai, « Nous irons les voir quand tu seras prête. » Notre amour était un baume, guérissant les plaies de la trahison et du rejet. Un soir, lors d'une exposition de Clara, Maria réapparut. « Je suis heureuse pour toi, » dit-elle sincèrement. Clara sourit, « Merci. C'est grâce à Camille. » Pas de jalousie. Juste une fermeture paisible. Le vrai test vint quand Clara tomba malade. Une grippe sévère qui la cloua au lit. Je veillais sur elle, lui lisant des poèmes de Rimbaud. « Tu es mon encre » murmura-t-elle. Ce moment approfondit notre lien, nous rappelant la fragilité de la vie. Inspirés par notre histoire, nous décidâmes d'aider d'autres. Clara organisa des ateliers pour jeunes LGBT en Espagne, via Zoom d'abord, puis en personne. Moi, je écrivis un blog anonyme sur nos expériences, touchant des cœurs en France et au-delà. Notre message était humain, l'amour transcende les frontières et les préjugés. Un jour, Pablo et Elena vinrent nous rendre visite à Paris. Nous voulons reconstruire, dirent-ils. Autour d'un dîner, les rires fusèrent, effaçant les tensions passées. Elena confia, « Votre courage nous a changés. » Clara pleura de joie, « Merci d'être là. » Notre relation évolua en un partenariat égal, romantique et profond. Nous voyageâmes en Provence, cueillant des lavandes, symbole de notre amour florissant. Clara proposa un jour, « Épouse-moi, Camille. » Pas pour la société, mais pour nous. Sous la tour Eiffel, nous échangeâmes des vœux privés, un engagement personnel. Le dénouement fut personnel et touchant. Clara, enceinte via insémination,
Un rêve partagé porta notre enfant. La famille espagnole, réconciliée, vint pour la naissance. Bienvenue, petit ange, murmura sa mère, tenant le bébé. Notre histoire, née d'un mariage où j'étais la seule lesbienne visible, révéla que les secrets peuvent mener à la liberté. Clara n'était pas seulement la sœur de la mariée, elle était mon destin. Dans ce mélange de culture française et espagnole, nous avions trouvé l'humanité, pardonner, aimer et grandir. Aujourd'hui, avec notre fille grandissant, nous regardons l'avenir avec espoir. Les conflits passés nous ont rendus plus forts, les trahisons oubliées au profit de la compassion. C'est une fin ouverte, pas triomphante, mais profondément humaine comme la vie elle-même.